fúno no onora? Darga hoitó, age darga hoitó. Ek darga, ítattú uggúa sóijja fua accíl, binna 7ta baze bóle doroza kúilto, hadinna 4 bazile doroza bon gorí zaito goi. Arek din dargaye hoódde, "Fua, tottú rati aiyó añár górot táa foribó, zai no faribé." Eén hoiyé mottoré fuaye hoódde, "One añáre raitor dhiutir hotá hoói no faribá." Eén hoói giyé goi, tar fordinó mana goijjé no mane, dargaye sabor maijjé, dhais gorí sabor maijjé. Sabor mari baade yó fua ibá fissá no fire, honókkane juab no di zargói. Dargaye hoódde, "Beçire añáre ekká fistol lua de, ítara añáttun surot dóilla lager, dinor mazé añár hañsé ham goré, ratiya dargaró ailla bóli hoói sur goittó zafan lager." Hotá buzí no faró falla ze. Eén hoói aró zargói, zate, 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 raitó zargói. E kuli goré de fua ibá, ítaró górot mazé mozduri goré de fua ibá, zai bóle murar mazé golér goi, darga bóle fistoloré ruth goijjé, hóde eçé bútore hóde suror geng táibo falla. Eén hoói baade góille goi, góli aró saádde dargaye fise fise góille goi, góli baade saádde halim bicáiya, kum ókkol bicáiya, no buzó né ki de? Lamar mazé hodún boiḍá, óro hodún boiḍá, 300-400 foijjonto asé. Zai aró tará ratiya boói aró dhayari ókkol bodda bodda loiyé, fua ibá bóle mozduror fucák kúli félai, kutub abdalor fucák golai di baade, buzurgor fucák golai di baade, siyarot mazé boiccé goi. No buzó né ki de? Fáisala gorér, fáisala gorér, fáisala gorér. Lasottú bóle tahajjudor thaimot de ottór mazé mojlis bái baiccát fáisala gorédde. Aññí ze dargar góror mazé ham gorír, darga ibár hamoré 6 macolla kensel gorí félailam. Hoçé ki táke fatta nái. Hotá buijjó né ze? Pakistanor Lahoror ekkán góthona boyan gorédde. Galeban Hozorote Moulana Tarek Mosud sábe boyan gorédde, óitfare añáttun alem ubar nam fora giyé goi. Ek bóle fool uggúa rastattún binna sóra añçi zar, éçe dóiyotta bicí uá manúic uggúa dhaki baade, dóiyor hodda uggúa diyé, ruthi uggúa diyé, gorom gorom. No buzó né ki de? Dóiyor dó ruthi hái baade zargói de, éçe ibáttu cendal nái. Lainga dó laingani morotfua uggúa, maiyafua uggúa, ekzonor áte ekzone dóri aró bazarot zadde éçe, ibár añçar zoriya, ibár théngor kúcor faní bóle zai, maiyafuar bóle dheresot foijjé, foribar fáñti fáñti morotfua ibá de hoódde foñsaiya, folaiya, no buzó né ki de? Tor théngor fanír zoriya añár mehebubar macukar dheres hóraf ói giyé bóli dhais gorí sabor maijjé. Etún mazé folai aiyé asmanor uzu sai hoódde, Allah, tor mamala kalla héndilla, ruthi dó dói hábai de, mokkón hábai de, aijjó gorom gorom feçot. Eçé hottún galor sabar mazé sabor uggúa gorom, no buzó né ki de? Feçor mazé mokkón dó dói gorom gorom goli no tore, eçé hottún sabor uggúa gorom ai foijjé gái. Kitabot faiyum ze ammoi, boyanot faiyum. Etún mazé eén hoi hotá furai no tore, maiyafua dó morotfua, binna sóore lif kúloiya no aiyé, céçi bái hoṭolot uçér goi de ottót. Ek tala, dui tala, tin tala céçittú uçíbar fáñti fáñti maiyafua atikka goijjai fori baade lama céçi táibar fáñti fáñti maiyafuar ruh koboz ói giyé goi. Etún mazé beçaye hoódde, manúic ókkole duñri aiccé, eçé maiyafua uggúa mori giyé goi. Beçaye hoódde, ya buijjé ibá hoódde, dua di, boddua di diya. No buzó né ki de? Etún mazé folaiyaré aní aró hoódde, tui boddua kalla diyos? Keén bura bái, tui boddua de fán maijjos kalla? Etún mazé folaiye hoódde, ya, aññí boddua kalla ditam, tor mahábubar gaar mazé fanír cíkka foijjé de tui sabor maijjos. No buzó né ki de? Tor mahábubar gaat ki foijjé de? Fanír cíkka foijjé de sabor maijjos. Añár mahábubar, aññí Allar mahábub híbar, mahábubor gaar mazé sabor maijjé marar, híbattu boddac no aiyé tolla, tottú endilla boddac no aiyé, asmanor mazé ar uggúa adoijja boi roiyé de, híbattu yó boddac no aiyé de re. Allah hoçé ki raikké deikkó no ze? Etolla Honó fool deikkó dola no mariba, gúra fuain lagai no diba. Honó hosara bisara manúic deikkó insa no goriba. No buzó né ki de? Honó berozgar manúic deikkó híbare ki no goriba, beizzoti no goriba. Aziya tuñí tuáñgor háilla tuñí gorib. Miya bibi bát háito boiccí de, onora fúinno no zani, añí ager wazot hoilam. Beça beçi bát háito boiccé, beça marketóttu aiyé foóñice goi. Etunor mazé fokir uggúaye hoódde, "Ó Allar bonda, ítarar mazé honnúa asé hoói faro né?" Hoó de ni, aziya tin ottór waiccá, beçor sam loi, fiçor sam loi badi giyói. Añáre faille ekká duwa hána doó na. En hoibar fáñti fáñti bibire hoódde, "Yá, molla ainnodde durus kurar rang, hoitor boinna, ín mui no háim, no háim, manúic íbare degói, manúic íbare degói." Ó aikká boddiyar musolmanor tuáñgor, tuáñgori no táibo. Ó gorib, tuáñr hañsé gorib ó daim kaim no táibo. Allah Rabbul Alamine zomin yíanor mazé ek kora zomin 50 lak thíkka girosóre aziya, óine ze ek gos sára bana félli ki no féla, iín Allar kudurotir nezam. Ek korar giros no accíle taré boro boro kumpani banai ki no bana, banai de. قادرِ قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بی جان کنی، مرده را تو جان بخشی. قادرِ قدرت تو داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah Rabbul Alamine ze monan gorí fare, goribe, gurbot óile aró perecan no óiba. Ó tuáñgoijja bái, aikká boddiyar tuáñgoijja bái, tuáñgori loi tui gomon no goribi. Ki diye goi de beçire ki hoiye de? Ó bái, buzón na tuñí? Sukkola lal óiye hanot de? Tar na hainno aró thanibar thaim bout asé. Beçire hoódde, añár lainnot duwa basi basi bukkarar gusso, rangor gusso ín háitam no, fokirare degói. Beçiye hoódde, ya, ere hoódde cittu anom boi na, tuñí ín hoó na. Beçire hoódde, matos kella uri tui ya, tui ya, tui beça na, añí beça. Hoódde tui beça ari za, diya goi. Maiyafua zai aró mogorifor ekka ekka andaijja thaimor mazé bar mikká doroza hoólai. Haddi sai aró engori bason uite loi aró saádde, maiyafua saibar fúañti fúañti biyúñc ói fori giyé goi. Ó Allah, etunot beça duñri aibáre ó duñri tottú ki óiye buli hoi. Maiyafuar matár mazé faní taní di aró úñc gorí baade fusár lor. Hóde kiyán óiye dé? Hóde ibá zibá maito aiccé ibá honnúa hoói faro né? Hóde no farom. Tuñí more biyata goijjó na biyata goijjó? Hóde biyata biya goijjón dé. Ibá mor foóila beça. No buzó né ki dé ibá ki? Ibá mor foóila beça. Ibá duniyar mazé ibáttun bazaror mazé 10cán duan accíl. Baade doriyar mazé 12wán zaáñs accíl. Ibáttun market ore Singapur bengor mazé thiañ accíl. Eddin moóirottor thaim ibár mazé, ibár dorozar mazé fokir uggúa aái foóñiccé goi. Foóire bát maiggé bóli ibá duanottú accíl dé. E foóirore rati mari aró félai dil dé. Foóire zaibar cómot mazé hoiyé dé, "Ó Allah, tor bondare tui bekkúlun diyos, mui tattún duwa bát maito giyón dé, more lati mari félai diyé." Hén hoóil dé tolla, Allar zate pake tare gottí gottí doriyat gilé bút dhubi zargói, marketor mazé oin dóri zargói, Singapuror bengor thiañ sung zargói. En goitte goitte Allah Rabbul Alamine tare eddur gorib banai de. Ar eddin more dhaki aró hoódde, "Ya, tolloi aró mi beci ayaci kúcire zindigi goijjílum. Tore aziya bát dibálla, hóor dibálla mottú kessú nai, mottú maito nela forer. Aziya mui tore kúcir sáte talak domor," buli hoi. Endilla cúndoijja beçire talak di aró tuñí faiyó de, ibá tar beçire. Hotá buzí faijjó né bái? Eé? Tuáñgor loi gomon goríba né? Hén hoiyér ar ite niya cúk félai hoódde, "Ya, tor beçaiye lati maijjíl dé, ibá honnúa hoói faron né?" No buzón né ki dé? No buzó wa? Tor beçaiye lati maijjíl dé, ibá honnúa hoói faron né? Tor beçaiye lati maijjíl dé, moóirottor mazé bát maito gilum duwa. Tin ottór wa cabur laiggé dé wa. Tor beçaiye lati mari félai dil dé. Allar zate pake dire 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 dire. Allattún honó ekkán muckil asé né? No mate zuwa? Hoó na, Allaye honikore 10,000 miliyon thiañ dile honike dóribar asé né? No mate zuwa? Allaye manúic uggúattún doulot bekkún hári loi felaile honike hoibar asé né? Etolla tuáñgori loi aró borai no goríba, gurboti loi perecan no óiba. En hoiyóre ar maiyafuare hoódde, "Híba ari mui." Allar zate pake tar don doulot bekkúnore girós banai de banai, tar bukor bibir foijjonto more girós banai felaiyé. Etolla honikore insa goríbar asé né ze? Honó lainor mazé insa goríbar nái. Bái o muhtaram,